Pusim brate telema, mõne esimest korda lava. Me just saime praegu oma lava kätte. Me naudime esimest korda seda ruumi ja nüüd me üritame seda ruumi siis täita imepärase materjaliga inimese hääl. Ehk siis meil on jäänud nädalisi etenduseni põhimõtteliselt. Ma pean ütlema, et see vahepealne paus, ega ma ei igatsenud väga teatrisse, et mulle sobis see aja maha võtmine ja teiste asjadega tegelemine olla nii-öelda oma elus päriselt siis kohalvahelduseks ja ei pea ütlema lastele, et ma nüüd lähen tööle. Aga tuleb tunnistada ja, et kui me eelmine esmaspäeva kohtusime proovisaalis ja oli ka maja peal teisi inimesi näha, siis ma sain nagu aru, et jaa, tegelikult ma olen seda ikkagi väga igatsenud ja proovi tegemist. Ja noh, hommikul kui ärkad, siis on tunne nagu oled kuhu unene, kui sa sattunud, et kohe mingi esietendus tulemus ja ütlemad, et oota, kus kohas see nüüd tuli, et lava auku ehitatakse setti ja teed näitlejaga tööd ja siis peaksid kutsliku nagu siin, et kuidagi nagu alati on selline tunne, et nagu hommikuti, et okei, ja see tiksub ja tiksub. Tuleb tunnistada, et siia maailm minu üksi laval olemise kogemused on laulda üksi mõni laul, jääda hetkeks mingis lavastuses üksi lavale oma stseeniga, et ma ei ole monotükki siia maailm teinud. Ma olin seda mõtet tegelikult mõelnud juba mõned aastad, et see mingisugune teha tahtmine või julguse kokkuvõtmine. Et olingi vist kuidagi käinud ringi natuke selle mõttega, et kui satub see materjal teele ja kui Kristjan selle saatis ettepaneku tegis, siis mu jah tuli enne, kui ma jõudsin muretsema hakata. Mis puudutab seda materjali, siis kuna tegemist on telefonikõnega, siis ma arvan, et monotüki osas väga hea olukord. Et mul ei ole seda küsimust, ei näitle, aga tegelasena, kellega ma räägin. Mul on partner, mis sest, et päriselt mul telefonis keegi vastu ei räägi, aga minu kujutuspildis räägib ja publiku jaoks ma arvan ka. See tegelane teeb täiesti oma asja siin ja ta unustab ära võibolla, et tal on publik üldse ümber ringi ja tal on kaamera kuskil. Et selles mõttes ta on selline nagu mõnuselt nagu filmi ja teatri ja kuuldame, et kui vahepeal mingisugune sümbioos vorm, kus siis nagu näitle on nagu täiesti nagu teissuguses olukorras kui tavapäraselt. Ja noh, see ka on ikkagi oluline, et see ei ole nii nagu me tavaliselt mõistame, et on teatri etendus üles võetud kaamera abil. Praegu me ikkagi see toimub otse, etendus algab täpselt kõigel kella ajal ja see me otsime siin selles mõttes teissugusid vormelisi vormel. Proovi saalis siin oli, et kus mul veini klaas purunes käes, siis kui see juhtub etenduses, siis see juhtub etenduses, et see ei erine nagu selles mõttes ei erine ta teatriõhtust. Sama päeva nagu põjud tunded ilm meeleolud, see on kõik kaasas.